Gelê hevalo, enka yew dayzayê mi etya ma ûmê ma dî ma cemat de û yew meselek sare yî dome von ez qayîl a ma kaşk ekran û înşallah şima zî guştarî bik pê keyfweş bib. Hadi başlak lajat mi. Înke Seîd abi ma rojek ma ha gewim de, ma ha duwar de. O yo laj dat mi est Cewdet. Cewdet va Sedo, mi va ha, va bizê ma ya bel bin tuyer de menda. O va şu bin tuyer de biz bigîro bîrê. Mi va Cewdet kum a şin? Va wulay birayê mi Apo, ondan sonra Mehme, ondan sonra yo Ehme umo Diyarbekir, wiz umo ver ma, ma pîya şî duwar ma ha gewim de. Mi va Cewdet, va ha. Mi va bo çiyer ten, hîrê ten ha şin, o mi va yo heb biz a. Yanî ha bin tuyer da se, yanî biz vaj enîriz, yo lingê tepş, yo qorçê tepş, yo linga bin tepş, mi va ken are xo biz gîn on. Yo buçê tepş. Evet, mi va gîn on. Va ney. Va wulay gere ti şî. Ero Cewdet qay in înat çina o? Qay ti îlla mi ray kên? Va ne wulay va ya ti şin. O yaz şeş hot heb henik ma bî herhalde. Belê. Va yaz ez henkon tuye bin bil ra avarnena. Ti tena şin, ti şin ça şuye. Ma 20 te merdim. Ma 20 te qij ma şî ha gewin de, ma 20 te ume oca. Va îne, mi va îne, va wulay îne, ya ti şin ya ma gewin, yanî gewin tu henkon tu ma abirnê. Mi va tamam o zaman amcaoğlu şima ez benî duwar. Ez ti de şina esek, ez ama qîtareka, ez ama hende în laj a. O wulay ez şîya, ma şî, ma şî rasa bin tuyerê araya binîn, dola xelay de ma, ma şî rasa bin tuyerê araya binîn, ez unîya bin tuyer, tewbe tewbe, bizê çinay. Biz çinay. Biz çinya. Subhanallah. Ez agere da yo kîrvê ma est Mehme. Mi va Mehme, va ha. Ero mi va Meho, va ha. Ero mi va biz çaya, Meh xo bin tuyerê keçot. Xo keçot qarşî hîgayê qerpizo Hecî Yaşê Romit. Hecî Yaşê ma. E, Hecî Yaşê ma. Yaw her go qerpiz maşallah. Qerpiz endek. E, her go qerpiz bîya cara endek bîya. Ha arê gön demek ki. Yo pêqa taştere ra ver mo bew. O maz arê taşterî maşî. Mi xo keçot ewnîya bin qerpizo ra. Yaw her go qerpiz cara andika. Ez agere Meho, mi va Meho, va ha. Ero mi va bîno mistû mi ra bivatî sange nîyomeyî. Şima ez arda duzdê, şima mi ra nêva ma aşin duzdê, şima va ma aşin biza hel. Ma şî ma kot. Biza hel bî qerpiz a. Qerpiz nîya, qerpiz nîya, te vena, biza hel çina ya. Wela ez kota bin qerpiz ra, ma hîrê heme, çiyer heme ma kot bin qerpiz o. Ma kot bin qerpizo, ez, ma mesela her gö xo kontrol kên, ma vun mesela qerpizek nîdarsa, ma betal meqerem, zarar me diye. Ma qerpiz xo kontrol ke, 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 ewnîya Meho a şî hêt qawunu ra. Şî bin qawunu ra gere, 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 demek ki şansir Hecî Yaşêr ilk ver, yanî ver ci ku qawun bey. Eyvah. Qawun çîne, qerexnay be, qawun nîmen. Men qerpiz. Men qerpiz, wulay ma her gö xo di heb ma ayırmış ke. Di heb mi girot, di heb apoy girot, di heb iz Meh girot. Belê. Ehmez yo heb tena girota. Yi va nişkena we gire ez xo rê yo heb gîna. Ma va tamam. Ma qerpiz nay ser kifton xo ya. Weta ma ginay çî pehnê Usif. Cara ma na rampay ziyara ma kot nîme ziyar ma hinda de Hecî Yaşêr araba pîqab yaw. Qur'o Hecî Yaşêr hin el trenî kaş ke. O ma rasa binê ke ya yo el trenî kaş ke. Me çaqil. Araba kuş bî. Yanî 3-4 metre araba kuş bî. Senî ko ma tren, veng tren nîyome ma. Ma her gö yo heb xo ra eşt. Hemid yo heb bî, a ez xo ra eşt. O ez xo ra eşt. Ma ay bîniz lerke, qerpiz ginen erdun gurim bere der bên şin war. Eyvah. Ma hîrê heb qerpiz xo sağlam ard. Ma ard, ma ome dola xelay, 20 te qij ha pawê ma, ma şin cir qerpizon, ma ver gewit qerpizu wên. Wulay ma ard ma qerpiz rûnay, ewnîya Cewdet yîna ûnîya ma ra, ûnîya qerpiz ra. Ero va mi şima ra nîva mi rê qawun biyarî. Allah. Mane kir. Mane eme, çiniz mane bina. Ero Cewdet qerpiz çinay, şey qawune çinay. Ero va mi tu ra nîva biza hel. Biza hel. Mi va oğlum, tu va biza hel. Mi va tu va biza hel. Ez rayde şî ey biza. Tu mi ra bivatî Sedo şîrî duzdey, ez hêna şî. Ez hêna şî. Va wulay va qerpiz ez nîwena. E, qerpuz nîwen. E, va qerpuz nîwena. Ti gawar zoqum bu. Ero Cewdo, qayte qerpuz nîwen, vala qerpuz herom a. La hewle. Ez agera mi va Cewdo, va ha, mi va oğlum qerpuz herom a, qawun helal a. Va nê va qawun en azından değmiş kena ki pê veyş. Sinan ma agera. E, ena var. He. Qawun se kena? Va qerpuz herom a. E? Ez agera mi va Cewdet, mi va oğlum qerpuz herom a, qawun helal a. He. Mi va qawun helal a, va nê va qawun en azından şîrin a. He. Pê değmiş kena ki diye pê ke pê veyş. Yani adir cehennem ma pê veyş. Adir cehennem değmiş kena ma pê veyş. Sinan va Cewdo ti nîwen? Cewd va nê, nîwena. E, wellahî yew kerra a nizkî tuj uca. Sinan qerpiz na hewa daya urtê kerra, qerpiz bî di parçe. Di parçe. O Sinan lap ome de va kîr mi bu, va bu ez a wena. Sinan başlê wer ke mi va wela ez dest paya nîna. E, ma hîrê hey zor xelasnay, men di hey. Mi qerpiz giro rûnay ma kard, zaten ma şûney, kard mard heme ma zaf ê. Mi kard giro, wela mi qerpiz qes ke, mi qes ke her go yew dilim, bînomuz îna dor mi de heqa girewta, ma 20 deqij, ez parçe qes kena, mi dest ra şino. Ez qes kena, mi dest ra şino. Wela en son bin yew qerpiz herhalde endik yew parçe ya mend yanî mend. Mi parçe xo qes ke ewnîya kişte mi Wedat ke Mehmud. Ewnîya cad xo fek ra eşt, dest hîna ke. Dest ra ke mi va ti wên, mi va ti vene. Mi cad kard girew cenay pirin mi parçe xo girew. Wellahî billahî tillahî bo. Eğer zirê mi esta se, se sibay nîbî. Mi qerpiz îna tepîşt, ruhum ama gaz firin. Ez sek yew mi ra vajê bo zarar re kuma yo. Yaw mi îna ke ewnîya Hecî Yaşer. Hecî Yaşer puncê wê ke hewneka nîme. O zerre rûy dona xeleyr ha yo qeyme. Yaw mi çimût, sen o ver lingun yi ra wirzena pay, sêr serre yi ra vîrena pey ginan erd pira kîna mir xof imo mi. Çük mi ez hîn nişkena xo bila. Mi va mehew va ha. Mi va mehew, mehew va ha. Mi va oğlum bo zarar re kuma yo. Meh seydo çim nîgina Hecî Yaşer. Qur'o meh cad, cad va ya Allah, o meh ra da. Ewnîya apse arweşine kut. Ero mi va kirza tawin çay bin zarar ra ha yön. Va zarar ra ha yön. Ap senî ko Hecî Yaşer dî, ap iz wiriş na meh dima. E, wis, ez no menda. Hecî va ez birem, ez bimon. Ya wulay min o aqil ma na tîver, mi va Hecî Yaşer îtya mi tepîş. O bizon ez şiya. Wulay mi kin te. Ez wurişta mi na yirdim. E, are ma 50 metre öz. Are bazeyn. Meh haneka, meh min awit ci. Ver cum mi diyo. Min awit meh, meh para. Min awit ap, ap para. E, herew ti qey nîparey. Ez vinerta. Ewnîya Hecî Yaşer, ê, wulay biney bi nizdî, mi va enî mi tep mi kin te. Mi kişi. E, mi kişi. Wulay mi ez wurişta mi na yindim. E, tur son dunena Saîd abi. Bo hindê mi zerrê ena dew, zerrê yona dew, tu kunca bun wa vaj. Ma wexto vazdê, wulay billay tillay yew înso çinî bik mi ra lez vaz. Ey maşallah. Çinî. Ling mi hindî giron. Şey şinay. Qur'o sanki yew lingê mi 50 kîle qum qum. Giro tirilef naw yaw aw qum re ling erzena, nîerzena lingê mi nîşina. Yaw e vazdena, nîvazdena, yaw tam îtere cor. Ez zona eşina, yalnız îtere cir mîne mi qerefîya. Eyvah. Mi de nînî. Ma ome rasay qarşî hîgey, bin hîgey Welî û Mizafir. Ma ome rasay uca, yalnız meh ha ap ra vero, ez ha ap dimaya. O Hecî Yaşer, arê min û Hecî Yaşer ama baya 50 metre öz. Yalnız Hecî Yaşer vera ha mesafe kun ton mir ya. Ling mi nîkun hawa. Ewnîya meh agêra kîşta ray ser. Meh agêra kîşta ray ser. Ap iz nayê dima, mi va wulay herhalde en kirzare zon. Uca ra, yanî ma xeyal xo ma xo biraz ver ruy. O ver ruy zaten hîn ne ling taqib ne çik ban bin xabura ma lez Hecî Yaşer xelsî. Herin bena. Bu pîl ma qîtalek. Wulay mi z nayindim. Mi nayindim, e tur son bun Saîd abi. Meh xo eş zerrê yo çal. Meh çal bir bin. Ap iz xo eş çal. Ez dim şiya. Sanki îtya mesela laser omo, çal kenaya. O sey cara îtya sek çökmüş biyo, awuzê esker de mewzi virazin ya. Cara o diz biyo. Ya ez umaya gina ser lewî, ez îna vinerta. Ez îna vinerta, apo sey arwêş ha zerrê çal dîna görün. Cara îna. Ez dûr son donena. Cara dor xo ha görün, apo muhîm la qera. Apo dor xo görün, ewniya heca ser vijya kuşe. Eyvah. Mi cat xo ey zerrê don, mi xo emka xo ey zerrê çi, heca ser ez diyeno mi xo eşte. Ewniya apo hema za dor xo görün, se arwêş sek tifingin arwêş ya ginen guşun ya, o dor xo görün. Mi dest na ser apo ya mi cana. Mi va apo bine, apo bine, apo bine. Ero apo mehça. Va wellahî va meh xo dayî karşe. Ez dûr son donena Seîd abi. Cara ay sinc xibiyero est ya. Îna kewtîn o dirkîr zaten. O kesim mesim iz newe başle kew. Xaf maf hemi bile tîmur, sinc minc hemi îna bî. Qur'u ez unîya na ra unîya wer. Cara roştune çinî. Vizik nîyasa roştune çinî wera. Ero apo, en meh çara şi? Va wulay va meh dayê tîya. Ero mi va tu wulay tu zûr ke. Meh xo bidanî der eke yo herin mar belik mar çikek. Ab rar bi. Va wulay bîllay tilay va meh xo dayê tîya şi. E wulay heya şer. Meh ma zer. Cad îna ke. Va de şîrî. Va şîrî ha. Va înke ero mina astey şima. Ma hên ma ra reng vijye, gun ma de edliye. Cad va bîrî tiya, diya guş apoy ra, apo sey arwêş dor xo gêren ya. Cad diya guş apoy ra dest mi tepişt, hên, ya tit ma hînî bin ma qirike xur de kuwa. Wellay ma tepişt, ama heca şer. Hind vono. Nengu çînan, yalnız mar çik nîvon, Allah peyxamber yere razî. Mar çik nîvon, sadece xo zên. Bu zên awa ra çarna. Xo zên. E, xo zên ir von. Von şima îna kew, me şima îna kew, me şima îna kew. Eyvah, eyvah. E, ya wellahî ma be urte bola kelay vera cîlo. Ay çaxuna ma îga mîga çek çinê zaten urte. Ma be urte cîlo, qel ma vun gurm, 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 gurm. Çik ma ginen pîr. Recebî. Çi vun de ma uşke kekê. Wela heca şer a gêren, vun aw qerew siya tenê ya çaw, aw qerew siya tenê ya çaw. Ey wiz. Şebeke ma zon. Şebeke ma zon. Mehir vun qerew siya tenê ya. Meh bine siya ya. Ha qerew siya tenê ya çaw, ha qerew siya tenê ya çaw. Wulay ha gêren. Hecî Yaşar ma ra yanî dor 30 metrî kowt dûr. Yalnız mi ters mi şikya, ez hîn tepşîya. Ters mi şikya. Ling tüz ume. Ling mi bî sivik, hama çindiz bî sivik Saîd abi. Ez desto îna ling mi kuyn hawa. Qur'u, qur'u, qur'u ke bîya sivik. De firen. E, ez hîn firena. Wi gule min a, her çî wi gule min a. Tifing mi, tifing tede mi dim bir wi minî rast. Maşallah. Ha, wellahî, pirak ez îna ters ra pey kî bi odus mesela bi. Bî hafîf, hafîf. Ya heyat emir xwu de çok rahat nêbîya. Bî rahat. E, ez hîn bîya rahat. Qarış ma riz nîdaw, rasa ma riz nîdaw ya. Ma hîn bî cumêrd. Ya wela Hecî Yaşar, nata gören, qerew siya tenê ya çaw, qerew siya tenê çaw, ma ra 30 metre kot dûr. Apo za kîşte min a raşt o. Binê wi derg û sê. Mi ez kira, mi yine en kir ez a. Gure kabe kir ez a. Mi va apo, va ha. Ero mi va wela Hecî bo, mi va çîyo baya kot dûr. He, mi va kot dûr. Hadi ma birem, wela wên ma nêrasin. Ewnîya apo ca dîna. Wela nêreme dew çes ma kuşan. Ya Allah. Ero apo wela Hecî Yaşar hîn demuçe nê, dokuz gule tede. Dokuz gule. Wî mi nêrasin. Hîn mi nîno. He, wî mi nêrasin. Va wela nêremena. Ez agere mi va tu ki, mi va tenê remena oğlum, ti darbe wen, mi va, yani mi rê yakışmış nîbena, tu tena war ver, ez şî. Mi va madem tenê remen ez nêrem. Wela Hecî Yaşar gêra, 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 gêra. Meh, me meh dîyo. Meh şîyo rasa ver rûy. Meh ver rûy wexto şin qeyme naca zil û naca zitqa zawca çarkû arêkê. Meh şîyo rasa ver yin vat he, mehu, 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 se bîyo? Va çik çin çin ma ha eşkey kenî, o sed o apis ha mi dima, elma yin zara yin mi nêrasey. Allah, Allah. Eyvah. Ez û me naca zil ha kiyet. Yanî behs ken vun, we sed o afîyo meh. Eşkey ke o, meh o me bir to sed o af nîbîr. Sed o af çara bir, sed o af tepşîyey. Wellay gêra meh, ewnîya meh, lewê pehne Wisif in nat dîyo kerra tika uca runayo ya. Ser lewî. Meh kat uca ra vejen guşterê ma keno, keno, keno o Hecî Yaşar binê şin wet, meh hero, hero. Sanki Hecî Yaşar uca ra uca tu bîne. Hêna xo nimna. Ders demek yalnız çik. Hêna xanim, ne? Allah'tan, Allah Rehîm ra razî, zomay Abdus Reşîd. He. Pidî hînî vun ku zekera. He. Allah peyxamber yi ra razî bî, ma xelesnayî. Wellahî ome, xo vera demûçe kaş ke, hîrê el ateş ke bin asmîn. He. Yi ateş ke bin asmîn. Nay bin asmîn. Ê, nay bin asmîn, lew Hecî Aşer no başte titreme ke. Lew Hecî Aşer başte raş pêş ke. Ero, va sekin, va sekin, va sekin, baba, ma kişan, kişan, sekin. He. Va wellahî ez tu kişana kena te. Ti nîşermayên rê xo ra tu seme çiya hay qerpizu bo tu se kewîne. Ero va çiya eynî nî, înî wîn deke min aw. Înî wîn zeyn aw. Înî wîna kew, îna kew. Ya va ti nîşermayên seme qerpiz ê bo va qij tu îta qelb ra bey. Ê. Ero va în ney, ney va yona ebat ya va aw bîyo bin va nîşkena vîn va. Qero sîyo tene îşî uça. Mehmud abi, ome are min o, ne wela ome kişte min a çe. Ez o ab ma tîvir, tîver de se esas kuruş ê ma na femenîn xu bile. Ome kişte min a çe, ero va se dew mi va ha. Va în ki aw qero sîyo tene çim kum o. Ez îne umîye tera. Mi va ti von kum o? Eynî îna. Mi va ti von kum o? Ti von kum? Va e min a. Mi va wela eynî ke zerrey tu. Eynî tu. E, mi va eynî ke zerrey tu. E, va ero, pekî va wir ra ma tera xelesîya. Şima qey tepşîyey? Mi va tu laj yetiştirmiş nîkerd. Tu nonî daw ci, herhalde mi va ya tu vaş daw ci. Bira, bira, mi va ya tu vaş daw ci, ya tu cew daw ci. Tu cew daw ci. Mi va cawo ku teraşe, mi va xoz hoto düşünmüş mi hoto eştin ama kat kuyun uca ra. Ay ez vun eceba cekê mi dirî, nîdirî. Mi va laj tu na bin xabona ya her go sinc indi qalin. Pir ew newe kesim ki heme xab ginay Tîmur iz, weta şoqneş nê. O meh şiş. Ma bacin meh ar. Hecî Aşer îkna ke, Allah tera razî, Hecî Aşer erşawit. Hecî Aşer erşawit, meh tabî Hecî Aşer şi. Belê. Yalnız Mehmud mi ra va ha çaw, mi va çaktırmış Hecî Aşer me. Bo lewe pehene usik ra pê kerî da. Ha, pê kerî da. Ha, o pê kerî do. E, meh ez kat vejin, guşterê ma kon Hecî Aşer ra bendir. O meh hena xo tamarnin. Wellay Mehmud abi ez dî. Mehmud abi ez dî. Hecî Aşer îkna ke uca ra erşawit peyser. Erşawit peyser, meh ome ver ma, Seîd abi tur son vurina. Ero meh o va ha, ma va oğlum, wellay ez wa pîya ma kot eynî ca. Tu çiz kî da uca teşî, va Qur'an mi çim xo dest xo pîrcenay. Va mi cara kat îna key. Duz tamam. He, va mi kat îna key, pê lingo mi xo pêra tayn ke. Eyvah. E, wellay billay. Va cara mi kata xo îna tepîşt. O pêra pê lingo xo mi tayn ke. Va mi henda dî ez rasay ver. Tira vijye şî. Tira vijye şî ya. Yalnız meh îtya îra emnun, ma heme tîşört amade. Îtya îra başle ke hewne ke îtya dest heme çî ke, çizgî ke. Cumle cilat est xo. Tamam, cilet ke. He. O yo awanî ma zî nav Seîd abi. Neyse, gel miletê Zazo, en laj dat miz, ena xîla fuzur tê çin ya. Wela çina mi vat, mi eksik vat, yanî mi fazla nîna pa. O ma ez qayîl ib, semed zon Zazakî, înşallah şima ez guştarî bid, pê keyfweş ib. O hat xatir şima, o ma rahatê bid. Ha, şima hemin xatir.